شكر خاص للست عدلة اللي كان بيني وبينها ما حضرت اختصار شديد هناك Territory is liberated, has been liberated. الحكومة الشرعية الاتحادية و Part of this. نحن حكومة شرعية. Assumed our work on the 1st of August 2014. الموصل في 10/6/2014. This is only lasted for 11 months as a local. العراق تدار مركزيا يعني Kardeşlerimle beraber yol yürüme. Ülkeye hizmet için halka olacağız. Çünkü hepimiz Türk kanı taşıyoruz. Ve hiçbir güç de bizi yıkamaz. Tüm dünyada bunu görmüş oldu. Çıkabiliriz, evet. Bağımsızlığımızı, bizim özgürlüğümüzü hiçbir şey, hiç kimse etkileyemez. تفضل خلو是伤亡的相当惨重，都没有人可以。但为什么会发生这样的意外？现在呢，都还要再厘清哦。但是呢，所以呢，当所有人全部都逃往后面，希望能够赶快逃出来的时候，这时候大火完全是无情的往后蔓延，所以整辆车全部陷入火海的状况之下，而车窗都没有人可以击破它，车门也来到了这里，他们爬着梯子进去。目前呢，刚刚是在后面的车尾的部分来确定说到底起火的地点在哪里。但是其实呢，稍早之前呢，包含在台。